Reit, da ni'n ymuno ag Lisa Fern yn y gegi rwan. A syniadau i ddefnyddio'r cynnyrch yn yr ardd, y cynaeafu rwan, sgyn ti ni de? Ie, wel, amser hyn o'r flwyddyn nawr, mae popeth yn dechrau eiddfedu, ac wrth gwrs mae'r tywydd yn troi. Fi'n eiddgar iawn i fy mewn ar a dechrau tacluso. Ti'n meddwl, cymoni popeth mas o'r tŷ gwydyr. Falle gewn ni cwbl o thnosau twym to pwy awyr. Ond y tomatos, pobl sy'n tyfu. Ti'n meddwl, fi ffili deall, chi'n prynu pacyn o hadau courgette. Un hadyn sy'n siar nhw ti, un planigyn mewn un gardd yn ddigon i deulu mawr. Ond wrth gwrs, ni'n tyfu llond treied o courgette, llond gardd o courgette. Mae llwyth o'r rhain i gael gyda lot o bobl. Mae'n gwybod weithiau, dyw e beth i wneud â lot o lysiau. Yn gwmws. A lot o bethau da ti. Odi, a'r peth yw yn bwyti'r rhain, dyn nhw ddim yn pethach sy'n cadw. Maen nhw'n llond dŵr, maen nhw'n eiddfedu'n glo iawn, a ti'n meddwl, maen nhw'n mynd drosto'n glo iawn. Felly chi'n ffili storio nhw, chi'n gallu falle rhewi ambell i beth, ond mae hwn yn ffordd da o ddefnyddio nhw gyd lan mewn ffordd syml, a wedyn chi'n gallu rhewi nhw mewn batches bach wedyn ar gyfer gweddill y flwyddyn. Felly mewn fan hyn, rhywbeth sy'n yn storio'n dda, just winwns. So fi di ffrio winwnsyn coch fan hyn. Neith unrhyw winwnsyn y tro, hyd yn oed cenhunen os oes lot o gennin gyda chi. Felly, ond fi di cadw at y lliw cochlyd sydd mewn ratatouille. Hefyd, fan hyn, wedyn ten, yr courgette, papur coch, gwyrdd neu melyn, unrhyw liw sydd gyda chi, neu wrth gwrs gwych chi brynu nhw. Ie, neu cyfuniad o'r pob lliw yn iawn. Ie, odi, a ti'n meddwl beth i fi'n ffindo, os ych chi'n prynu pacyn o dair pepper wedwn ni, mae wastod un gwyrdd yn dos e. Mae hwn yn ffordd da o ddefnyddio'r un chi ddim yn moyn dod i yn y salad. Mae tipyn fwy chwerw. A na beth sy'n bwysig am y dish ma, osodi'r llysiau ar yr ochr chwerw, enghraifft, os ych chi'n defnyddio lot, sy'n papur na sy'n mynd gwyrdd gyda fi fan hyn, mae'n digwydd, os ych chi yn defnyddio lot o tomatos falle sy'n ar yr ochr chwerw, neu yr papur gwyrdd, tamer o siwgr, a mae hwnna wedyn yn mynysu yr holl beth. Fe siwgr arferol ti, felly? Ie, jyst siwgr gwyn. Gweud ni, mae siwgr brown hefyd yn mynd i roi blas bach cyfoethog neis iddo fe hefyd. A ti'n mynd torri'r ein rhy fan nawr? Na, achos ti moyn ei fod o ansawdd. Mae'n rathu. Ie, i gael gafel yno fe. Felly, ddodwn ni un courgette fach arall. Ac wrth gwrs, does dim really receit ar gyfer hwn, ta beth sydd gyda chi. Chi'n meddwl beth arall sy'n gweithio'n dan o fe? Ffa. Os ych chi'n tyfu llond res o ffa, just i dorri nhw yn yr un ffordd ag arfer a dodi nhw mewn. Felly ti'n mesur efo llygad fan hyn, fan ag unrhyw gynnwys? Ie, ta beth sydd gyda chi. Rhywbeth sy'n mynd yn feddal yn y pen draw, wrth gwrs. A mewn â nhw fel yna. Bydde ratatouille yn ddim byd heb tamed o arlleg. Gwch chi dorri fe'n fan os chi moyn. Di roi lot fach fanna. O, mae'n siarad digon. Mae hwn yn gret ar gyfer y gia, ar gyfer anwyd yn y gia, felly bach o arlleg mewn yna. Mae'n antiseptic ti'n meddwl garlleg, felly mae hwnna'n dda ar gyfer... Ti'n teimlo well, ond sy'n ffrindiau dy ti? Wel, gofynwch eich ffrindiau ddod draw, a wedyn... Mae pob yn yr un gwch, bwyta'r un peth. Wedyn, wrth gwrs, yn y pen draw, da ni wedyn yn cadw hwn i fynd am tamed bach, jyst i feddalu yr rheina, achos rheina yn fwy caled, falle, na'r tomato. Pan ti'n dweud tipyn bach, 5 munud, 10 munud? 5 munud, ie, dim gormod. Dyn ni ddim yn moyn yr holl beth i fynd yn slwtch man. Ni moyn cadw ffurf yr llysiau yno fe. Felly, fewn ar tomatos bach, tomatos mawr, ta beth sydd gyda chi. Felly mae rhaid i mynd gyda'r pethau ola sy'n mewn. Odi, achos maen nhw yn mynd i golli siap yn rhwyddach. A hefyd, os ydyn nhw'n rhoi yn tomatos mawr, jyst haneri nhw falle, neu jyst y cherry tomatos mewn yn gyfan, fel bod nhw ddim yn mynd yn fan. Wedyn, tamed o bybur, neu fel hyn ni, digon o bybur. A wedyn, tamed o halen. Allwch chi dasto ar y diwedd, wrth gwrs. Fi'n dod i twtch bach o cayenne. Der mwyn rhoi blas bach, gallwch chi ychwanegu o cayenne. Papur yw e, papur coch wedi sychu, a tipyn mewn fyna. So dechrau ni fatha chili, dydi? Bach o gic, no? Odi, a ma cic iddo fe. A wedyn, tuned o tomatos. Os oes digon o tomatos gyda chi yn yr ardd, dim eisiau rhain, wedyn ychwanegwch tamed falle o ddŵr neu o stoc ato fe, jyst er mwyn i'r cyfan i fy mewn i'r gwylod fel yna. Mae'n edrych mor lliwgar fan'na nawr. Mae'n dishgwl yn iachus, yn diwedd. Mae'n awr lle ti bron iawn. O, galle. O, dwi'n gweithio nid. Fel bob ddysgu yn ddigon yma. Reit, 5 munud yn ddiwedd arach. Neu os oes aga neu range, da chi'n dodwch arno jyst i simran yn slwfach. A chi'n gallu gweld fel mae yn
gweithio i ffordd lawr fel yna. Llwch chi weini fe fel yna, mewn bowlen gyda bach o fara, neu beth sy'n neud e'n fwy o beth, chymryd i swper nawr, jyst i lanw fe mewn i fel ramekins bach fel hyn. A beth arall sydd gyda fi fan hyn nawr yw jyst caws Cymraeg a jyst bara cyffredin sydd gyda chi gytre. Fi wedi toddi bach o fenyn gyda hifen dwbl, a fi sy'n i ddodi hwnna ar ei dope fel yna, bach o gaws ar y top, a wedyn i ddodi fe yn y ffwrn. A mae'n gyda fi fan hyn nawr, welwch chi, fi wedi gwneud un disgyl ar gyfer teulu, wel, o 3, fel welwch chi. O, neis, ie. Mae'n rhwydd i ddod i'r ford wedyn, a'i weini fel arfer, ti'n cael ratatouille fel llyseien i fynd gyda rhywbeth. Mae'n gwneud yn fwy o bryd o fwyd, yn dywe? Mae hwn yn bryd yn ei hunan. Wel, fi ddod i hwn, fan hyn fi'n credu. Ti'n rhoi fanna fwy sawain. Ie, achos dwi'n mynd i bara sbel hwnna. Na, fe ddim yn mynd i bara sbel A wedyn, wrth gwrs, i weini fe gyda'r bara, mae hwnna'n neud yn fwy o bryd. Felly, porc bach i ti fyna. Byddai'n ofalus, mae'r ceyenne yn dwym. A wedyn, jyst i weini hwnna ar blat bach ar gyfer y teulu. Fantastic. Lisa, diolch yn fawr. Ti'n mynd i wneud tisio ni nes ymlaen? Mae'n wthnos cupcakes. Na ni da, gawn ni reini dych chi nes ymlaen. Diolch yn fawr ti am y tro, neis? Yndi, a Mara Gic. A Mara Gic. Neis iawn.